Siya na lang mag-videoin mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wish ka. Happy birthday! Nandito yung mga tita. Oh, mga titang maganda. Oh. Jane, kikitain mo yung maganda mong tita. Jane, nandito sila pastor. At saka ni pastora. Happy birthday. God bless you. Happy birthday, Miggy! Love you! Mige. Happy birthday, Nak! Sige. Happy birthday ako. Hiwa mo na tayo. Hatid ko kay Tito Ray. Ay, amo ta, iganampay ah. Ano ka rin eh? Hiwa ka. Okay. Hiwa ka. Oh. Gabi ata sa kanila Ayan ngayon. na. Oo. Itanil, sabi mo ito yun eh. Tingnan na. Midnight na sila. Sanan to lang makita. Sanan to lang makita atan to no kuan. Bigat. Ito, itulad ka ni Tito Rican. Gaman. Hawakan mo na kay tulog ko na kay Tito Ray. Hindi po muna. Yan, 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 yan. Ano, ano. Kala